ki he konifelenisi ʻo e lotu, ka koeʻuhi ko e tūkunga ʻo e māmani, fakataputapui ʻo e fefolauʻaki pea ʻikai lava ai ha folau mai. Ka ʻoku mau fakatauange pē ʻoku mou mamata hangatonu mai pē pea mou fiefia, tautautefito ki he kāinga ʻEua kotoa pē ʻi tuʻapuleʻanga ʻoku mou fanongo mai ʻi he letiō, kae ʻumaʻā ʻa e peesi Facebook. Faingamālie mou hanga ʻo share atu ke siʻi ʻinasi ai e kāinga ʻEua kotoa pē. Tokoni ʻoku fai ʻe Sione Tapu. Loto pē ke ʻave ʻa e konifelenisi mamata mai ki ai e kāinga Haʻapai kotoa pē ʻi he ngalu ʻea pea mo e ʻatā mei Haʻapai, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau ʻi he ngaahi fonua kehekehe ʻi tuʻapuleʻanga mamaʻo atu. Pea ʻoku hoko ko e tāpuaki ki he kautaha Broadcom Broadcasting ʻa e poupou pea mo e tokoni kotoa pē kuo fakahoko mai. ʻI he houa ni, kuo fiefia ʻa e kāinga kotoa pē ʻo e funga fonua ʻi ʻEua, kuo tūʻuta ʻa e Hāʻele, tama ko Tupou Ono, ko e Hau ʻo Tonga, ke fai ʻa hono huufi ʻo e konifelenisi hono 97 ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mo fakanofo ʻa e Palesiteni foʻou ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, hoko atu mei he taʻu ni ki he taʻu foʻou. Tama Tuʻi, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine ko Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tāʻimālie ai ʻa e kāinga kotoa pē ʻo e funga fonua, pea fakafeʻiloaki fiefia ki ai ʻa e kau taki ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā ʻa e siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, kae toe fēfē. Faingamālie ʻo e houa ni, ko siʻi ʻa e līpine pea tatala pea mo e maka. Ko siʻi ʻa e līpine pea kuo fiefia e kāinga kotoa pē ʻo e Siasi, ka ʻoku hapa ai e ngaahi nima pea mo e ngaahi uma, tatau pē ʻa e ngaahi fatongia kehekehe. Pea ʻoku vakai pē ki ai ʻa e taha kotoa ʻa e teuteu lahi naʻe fai ʻe he kāinga ni. Pea tui pē ʻoku fiefia mai ai ʻa e kāinga kotoa pē ʻo e funga fonua, neongo ʻoku ʻikai te nau folau mai, ka ʻoku fakaaʻu mai ʻa e ivi pea mo e kakava ʻo e siʻi kāinga kotoa pē ʻo e funga fonua ʻoku nau ʻi he fonua kehekehe ʻi tuʻapuleʻanga, ke tokoni pea poupou ki he fatongia ko eni. Taʻu eni ʻe 40 mei he fakahoko mai ʻo e konifelenisi fakamuimui taha ʻa e Siasi ki he funga fonua ki ʻEua. Pea ko eni kuo toe afea ʻe he konifelenisi hono 97 ʻa e funga fonua, pea ʻoku meʻite ai ʻa e loto ʻo e kāinga kotoa pē ʻo ʻEua ni. Maau ʻa e kau hiva. Talitali ai ki ha taimi kuo lava kakato ʻa e tatala ʻo e maka, pea hoko atu ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Ka ʻoku mau talitali lelei kātoa kimoutolu, niʻihi kotoa pē ʻo e kāinga ʻo e funga fonua, tau kau fakataha kitautolu ʻi he ʻApisiasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Angahā, pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai mei Tongatapu, mo kimoutolu kotoa pē ʻa e kāinga Tonga ʻoku mou meʻa mai mei Haʻapai, kae ʻumaʻā e Lolo Halaevalu, Ongo Niua, kae ʻumaʻā ʻa e kāinga Tonga ʻi he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, aʻu atu ki tuʻapuleʻanga mamaʻo atu. Mau fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau mai, mou tokoni mai ʻo poupou kae malava ke ʻoatu hangatonu ai ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Taʻefietukua ai pē ʻa e fakamālō kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau tokoni pea tuʻu tafaʻaki ʻo malava lelei ke ʻoatu hangatonu ʻa e ouau mamafa ʻo e efiafi ni. Lolotonga fakahoko e Palesiteni lolotonga ʻo e Siasi, Faifekau Toketā ʻAhio, ʻa e meʻa koeʻuhi ko e tatala ʻa e maka ʻo e falelotu fakamanatu ʻo Kuini Lavinia. Pea mo e kāinga kotoa pē ʻo e Siasi ʻoku nau kau fakataha ʻi tuʻa, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi toʻutupu ʻoku nau hanga ʻo tataki ʻa e ngaahi hiva ʻo e efiafi ni, hiva ʻa e toʻutupu ʻo e Funga Fonua, kae ʻumaʻā e toʻutupu ʻoku nau lava mai pea mei Tongatapu. Lava e fatongia ko ia. Pea ʻi he houa ni, fiefia ʻaupito ʻa e kāinga koeʻuhi ko e ngaahi ngāue lavameʻa kotoa pē kuo fakahoko, pea mo e ngaahi palani naʻe fokotuʻutuʻu pea mei he kuohili, ka ʻi he fakaola ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu pea mo e ngaahi vīsone kotoa ko ia, ko hai ha loto ʻe taʻefiefia mo ha moʻui ʻe taʻefakafetaʻi. Pea ʻi he ʻamanaki lelei ʻa e taha kotoa ʻe fakaikuna ʻe he ʻEiki ʻa e fatongia ko eni ʻaki ʻene kelesi, pea mo e hifoaki mai e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne ʻufiʻufi kitautolu hono kātoa, ʻo tatau kimautolu ʻoku mau ʻi he Funga Fonua mo e Tonga kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Hāʻele mai ʻa e Hau ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. Lava ʻa e ʻuluaki fatongia ʻo e efiafi ni, pea teuteu atu ke hoko atu ʻo e konga hono ua. Ko e ouau mātuʻaki mahuʻinga ia ʻo e efiafi ni, ko e huufi ʻo e konifelenisi pea mo hono fakanofo ʻa e Palesiteni kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kakai kotoa ʻi he Saione, falelotu fakamanatu ʻo Kuini Lavinia, kae ʻumaʻā e kau hiva, kae ʻumaʻā e kakai kotoa pē ʻoku nau ʻi heni ke fetākinima fakataha he ouau huufi ʻo e pō ni. Meʻa hifo ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau kau ke fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku kau ʻa e kakai ʻo langi na, pea kau mo māmani fuli pē. Ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. He ʻoku mei he taʻefakangatangata ki he taʻefakangatangata. ʻOku ʻikai haʻo kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai haʻo ngataʻanga. Kae fakafetaʻi e finangalo ʻa e ʻAfiona ke ke kau mo kimautolu, ke mau fakaʻilongaʻi ʻa e kamataʻanga ʻo ha ngāue pe ko ha fatongia, hangē ko ia e kātoanga lotu ʻo e pō ni, ko e fakaʻilongaʻi ʻa e huufi mo e kamataʻanga ʻo e konifelenisi ko hono 97. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua. Naʻa ke muʻa fononga mai ʻo talitali kimautolu ki he vahefonua ʻEua, pea fakatūʻuta lelei e ngaahi folau, kau ai Hāʻele ʻa ʻAfifio, pea mau aʻu kotoa ki he pō ni, mau fakatefua mai ki he falelotu fakamanatu ʻo Kuini Lavinia, kuo tatala ʻa e pulonga hono maka fakamanatu ʻa e fehū ʻofeina ʻo e Fale ʻo Tupou, kuo tuʻuholoaki mai ai ʻa e ngaahi kuonga ʻe fā, ʻe Kuini Sālote, Tāufaʻāhau Tupou Fā, Siaosi Tupou Nima, ko Tupou Ono eni he kuonga lolotonga. Mau fakafetaʻi e fakahoko lelei e pō ni moʻomautolu ʻe ʻOtua. Fakafetaʻi e fakalākoifua lelei ʻEna ʻAfifio Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu, ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Uluāmālie Tuita, kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele, ʻa ʻEne ʻAfio mo e houʻeiki ʻo e fonua. Laumālie ʻEiki Palēmia mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. ʻOku laumālie e kau konifelenisi kakato ko hono 97, e kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga ʻo e kakai. Ko e tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau lotu mo fakafetaʻi ʻe toe fakafaingamālie kimautolu ʻi he toe taʻu ko eni ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia fakakonifelenisi naʻa tau toloi mai pea mei he kuohili. Ko eni ʻoku ʻamanaki ke huufi pea fakaʻilongaʻi hono kamataʻanga ʻi he pō ko eni. ʻOtua, ʻoku mau lotu ke hāʻele hifo ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ho māfimafi pea mo e ivi ʻo e kelesi, ʻo fakamānavaʻi ʻa e ngaahi ouau ʻo e pō ni. ʻA e fakanofo ʻe fai ki he fatongia fakapalesiteni, ki he toʻukupu ʻo ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā ʻa e fakaʻilongaʻi ʻa e fatongia ʻo e Sekelitali Lahi, ke hoko atu ʻa e tauhi fatongia kuo tuʻutuʻuni ia ki ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi ouau ʻe taha, pea lau ai ʻe Tonga, ko e kakai pea mo e tofiʻa. ʻOtua, fakamolemole kapau ʻoku masivesiva ʻemau fakafetaʻi, kae fakafetaʻi kuo hoko mai ho ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi, ko e moihū, ko e fefotufotuʻaki ai ʻemau fai ʻa e lotu ki he ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau kole, fakamolemole ki he ʻAfiona kae feitaulalo ke tali ʻa e lotu mo e hū ʻoku mau fai ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki pea mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e fakamatala fakataʻu ki he Konifelenisi 97. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Falelotu Fakamanatu ʻo Kuini Lavinia. Tapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono ko e Talāsiti Lahi ʻo e Siasi, ko e fatongia fakatalutalu ʻo Tupou, talu mei he kamataʻanga ʻo e lotu. Tapu kia Kuini Nanasipauʻu, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Pilinisi Kalounivale Fotofili, Lord Tuita mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki Minisitā. Tapu kia Tafakula mo Peau Tauevaha, Takapu mo Kioa mo e Fale Matāpule. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Toketā ʻAhio, mo e Palesiteni mālōlō, kau Talāsiti Lahi, kae ʻumaʻā e Konifelenisi kakato. Ke ʻatā ke u fakahoko atu ʻa e fakamatala fakataʻu fakapalesiteni ki he Konifelenisi 97. ʻOku kei lau monū ʻa e Siasi ʻi Hoʻo ʻAfio, ʻi he kei pukepuke ʻa e tukufakaholo ʻo e lotu ʻi Tonga, pea mo hoʻo kei finangalo lelei ko e Hau ʻo e fonua, ke tataki ʻa e fonua pea mo e puleʻanga mo e lotu foki. ʻOku kei malu ʻa e Konisitūtone ʻa e Siasi mo koloaʻia foki ʻe he afeitaulalo ʻa e ʻAfiona mo ho fale ke lotu, pea ke tau lotu foki. Fakamolemole kau fai tomuʻa atu ʻa e talamonū ʻa e Siasi ki he ʻAfiona, ʻi he ʻamanaki fakamanatu e ʻaho ʻaloʻi ʻo e ʻAfiona he uike kahaʻu na. Tauange ke toka mai ʻa e hōifua langi ki he ʻAfiona pea ke monimoni tonu ai pē ʻa hoʻo pule, pea ke monūʻia ʻa Tonga ʻi hoʻo taki ʻoku fai maʻa e kakai ʻo e fonua. Tauange ke ke kei mafeia ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻo ngāue kotoa pē, pea ke ʻai ke fuoloa pea ʻoatu mo ha ngaahi taʻu, pea tau fetuku atu ha koloa ke lahi, ke fai hoʻo tauhi, tauhi maʻu ʻe he ʻAfiona ko homau Hau. Fakafetaʻi ʻoku maʻu koloa ʻa e Siasi ʻi he tataki mo e poupou ʻo e ngaahi faleʻi fakapotopoto ʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita mo e houʻeiki ʻo e fonua ki he ngāue ʻa e Siasi, pea naʻe kau ai e taʻu fakakonifelenisi ʻe ua kuo tau toki situʻa ki ai. Ko e mataʻikoloa mahuʻinga foki ʻa e Siasi ko e kakai, pea ka ne taʻeʻoua ʻenau fai fiefia he tauhi ʻo e ngaahi fatongia ʻo e lotu mo fua hono ngaahi kavenga, naʻe mei faingataʻa ange ʻa e fonongaʻanga fakakonifelenisi ki he ʻaho ni. Ko e ngaahi fakamatala fakataʻu kakato ʻo e ngaahi ngāue ʻa e Siasi mei he vahaʻa konifelenisi, mei he kotoa e ngaahi potungāue ʻa e konifelenisi, ngaahi akoʻanga, ngaahi vahefonua, kuo ʻoatu kakato ia ʻi he tohi ʻasenita ʻo e konifelenisi ʻo e taʻu ni. Tuku ke u lave atu pē ki ha meʻa siʻi. Ko e tohi kakai ʻa e Siasi. Ko e taʻu lelei eni ʻa Hoʻo ʻAfio ʻoku ʻalu hake ai e tohi kakai. Ko e kiʻi fika lauteau pē, ka ʻoku fakaʻilonga mai e ʻamanaki lelei ki he tauhi kakai ʻa e Siasi mo ʻene ngāue fakalaumālie. Ko e lotu fehuʻi mo e fanongo. ʻOku kei tuʻu pē ʻa e pole ke aʻu ʻa e senituli ua ʻo e lotu ʻi Tonga, kuo maliu ʻa e tokolahi ʻo e Siasi ʻoku lotu fehuʻi mei he peseti ʻe 40 ki he peseti ʻe 60. Pea holoki ʻa e peseti ʻo e lotu fanongo mei he peseti ʻe 60 ki he peseti ʻe 40. Ka lava ia ʻe tokolahi ange he Siasi ʻa e kakai kuo nau ʻosi tali ʻa Sīsū Kalaisi ko honau ʻEiki Huhuʻi mo Fakamoʻui, ʻi he kau lotu fanongo pē. ʻOku ʻomai ki he konifelenisi ko eni ʻa e nāunau ako mo faiako ʻo e Lautohi Faka-Sāpate foʻou kuo fokotuʻutuʻu ke hunuaki ʻaki ʻa e Lautohi Faka-Sāpate ke tanumaki ʻaki ʻa e tokanga ki he kau ului. Moʻoni ʻoku longomoʻui ange ʻa e tokanga ki he toʻutupu mo e fakaului kakai, pea ʻoku tau ʻamanaki lelei ki hano matangi fakalaumālie. Ko e ngaahi akoʻanga. Ko e mokoi ʻo e ʻAfiona pea mo e konifelenisi ke fakalakalaka e ako ke hoko lelei mo tuʻapuleʻanga. Ko e ngāue ko ia kuo mahino ange hono fiemaʻu Pea mahino ʻoku lava pē ʻo fakahoko. Ko e liliu ke puleʻi mo faleʻi e ngaahi poate, e ngaahi akoʻanga, kuo mahino hono hala fononga. Ko e toe pē eni ke fakahoko. Kuo pole e Kolisi Kuini Sālote ke nau kamata, pea ko e ngāue ia ʻe fakahoko leva. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei naʻa aʻu ki he fakamanatu e senituli ua e lotu, kuo lava e ngaahi akoʻanga lalahi kotoa ʻa e Siasi ke fengāueʻaki hangatonu mo e ngaahi akoʻanga mei muli. Hangē ko e matangi lelei ʻoku fai lā ai e Kolisi ko Tupou pea mo Niu ʻIngatoni ʻi ʻAositelēlia ʻi he ʻaho ni. Ko e fakapulipuli mo fakalotolahi ʻa e ngāue ko eni. He ko e hiki ʻa e ako ke feʻunga mo tuʻapuleʻanga, ʻoku ʻikai ko e hiki pē ʻa e kau ako ʻoku aʻu ki tuʻapuleʻanga, ʻoku hiki kakato ai mo e akoʻanga. Pea ʻoku tau hanga atu mo e fakatuʻamelie ki he kahaʻu lelei ʻo e ako ʻi he Siasi. Ko e ngaahi potungāue ʻa e konifelenisi. ʻOku tau kei tauhi pē ʻa e tefitoʻi fatongia ki he fānau mo e toʻutupu, houʻeiki fafine, ʻevangeliō, mo e ako mo e teuʻi e kau faifekau, Lifeline mo e ngaahi tokoni faingataʻaʻia, neongo ʻa e pole lahi ʻoku haʻu mo e taau e ʻaho. ʻOku ʻomai ʻa e fokotuʻu ki he konifelenisi ko eni ke fakaivia e ngaahi potungāue ngāue ko eni ʻa e konifelenisi, fakapaʻanga mo ha kau ngāue, ke malavalava ange honau ngaahi fatongia. Pea he taimi tatau ke fakalakalaka e teuteuʻi e kau ngāue pea mo e meʻangāue mo e ʻamanaki ʻe tokoni ia ki he Siasi. Ko e lotu mo e maʻuʻanga kelesi. Kuo hopoki ʻa e letiō FM 99.00 foʻou ʻa e Siasi. Ko e ʻamanaki ke fakalahi ʻa e houa lotu mo e fakatokolahi e kau ngāue fakalaumālie. Naʻe faʻa tefito pē ki he faifekau pe ko ha taha ʻo e kau malanga. Ka ʻi he fai mei he letiō mo e ngaahi tekinolosia, ʻe tokolahi ange mo toutou fai foki ngaahi polokalama fakalaumālie. Naʻe kamata ko e Kalofiama ʻo e ʻAmanaki, he talaki mai ʻo e vailasi kolona. Ko eni kuo tau aʻu ki ha fakalakalaka, pea ʻoku tau fakatuʻamelie ki he ngāue fakalaumālie, pea ke hoko ʻa e letiō mo e tekinolosia foʻou e ʻaho, ko e maʻuʻanga kelesi ʻa e kau Uēsiliana. Ko e ivi ngāue ʻo e Siasi. Kuo malava eni ʻa e Siasi ʻo maʻu ʻa e sinoʻi paʻanga ʻoku patiseti ki he taʻu, ki he ngāue he taʻu kimuʻa, ʻoku teʻeki ke kamata e taʻu. Pea ʻoku ʻikai ke toe fakamoʻua e Siasi, he ʻoku lahi mo māfana ange ʻa e foaki ʻa e kakai ʻo e Siasi. ʻOku ou fakamālō ki he ngaahi vīsone ʻa e ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Paʻanga kuo mālōlō mo e Kōmiti Paʻanga, ʻi hono levaʻi mo fakaivia e ngaahi fakakaukau kehekehe ke ikuna ai ʻa e faingataʻa ko eni. Ko ʻetau vīsone. Ko e hala ʻo e Uēsiliana kuo tofa ke hākeakiʻi ʻa e ʻOtua Māfimafi ke hoko ko ʻene meʻa mahuʻinga taha ia ʻi heʻene moʻui. Pea ke fakaongo ki he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakaivia ʻene ngāue kotoa pē, ʻo tatau ʻi he ako, ʻi he lotu, ʻi he ngāue, mo e ngaahi potungāue, ngāue fakatuʻasino mo e ngāue fakalaumālie, ʻi he taumuʻa ke hoko ʻa e tokotaha Uēsiliana kotoa pē ke ne maʻu ʻa e moʻui, pea ke ne maʻu lahi ʻaupito. Ko e fekau mahuʻinga taha ia ʻa e Siasi, pea ko e tokotaha Uēsiliana kotoa pē, pea ko ia pē ʻoku tau kaveinga ki ai, ke ohi muʻa kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Fakaʻosi ke u puke ʻa e faingamālie ni. Tulou atu, Tangataʻeiki Palesiteni Toketā ʻAhio. ʻOku mau fakamālō lahi atu ʻaupito kiate koe ʻi hoʻo tataki mo tauhi e fatongia fakapalesiteni ʻo e Konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mālō e ʻuli poto mo e fakatōtōnaua kae haofaki mai ʻetau folau ki he konifelenisi ʻo e taʻu ko eni. Tangataʻeiki, ʻoku mau lotu ke ke monūʻia. Monūʻia ai pē ʻi he hokohoko atu hoʻo lotu lelei mo e tauhi e fatongia Palesiteni mālōlō ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Mau fakamālō atu, pea ʻoku mau ʻofa lahi atu. Tauange mo ha fuʻu konga ʻao fakalaumālie, ke ne kofukofu koe, pea ke ne maluʻi koe ʻi he toenga hoʻo moʻui. Ko e ngataʻanga ia ʻo e fakaaʻu leveleva he kau tatau atu. hoko ko e Sekelitali Lahi, ka ko e Palesiteni foʻou ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kau hiva eni ʻa Pētani, nau teuteu ke fai ʻa e hiva ʻo e pō ni. Mau fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē, fai hiva, nofo hili fili ai. Ke kau ʻa māmani kotoa pē, fai hiva ko Nofo Muli Fili Ai. Kau hiva ia ʻa Pētani, kau hiva tokolahi ʻaupito eni. Hoko atu pē ʻa e polokalama ko hono fakahā ʻe he Sea ʻo e Kōmiti Pāloti. Tapu mo e fale tapu ni. Tapu ki he Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tuku ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu kakato naʻe ʻosi fakahoko atu mei muʻa ni. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e fatongia ko hono fakahoko ʻo e ola ʻo e pāloti fili lakanga ʻa e konifelenisi kakato hono 97 ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e ola ʻo e pāloti ʻa e konifelenisi kakato hono 97 ki he Palesiteni ʻo e Siasi, kuo fili ai ʻa Right Honourable Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ko e Palesiteni ʻo e Siasi. Ko e ola ʻo e pāloti ki he tangataʻeiki sekelitali lahi ʻa e Siasi, kuo fili ai ʻe he konifelenisi ʻa Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ko e sekelitali lahi ʻo e Siasi. ʻOku fai ai heni ʻa e fie matamuʻa ʻe Hoʻo ʻAfio ke ʻafeitaulalo, ka ke fakahoko hono fakakakato ʻa e fakanofo ʻo e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi. Tuʻa ʻofa atu. Fakaafe pea mei he Sea ʻo e Kōmiti Pāloti ki he Hau ʻo e Fonua Tupou Ono ki hono fakanofo ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā ʻa e tangataʻeiki sekelitali lahi ko ʻAlifeleti ʻAtiola. Moutolu ʻoku mamata hangatonu mai he peesi Facebook ʻi he houa ni, fai ai ʻe he Tuʻi ʻo Tonga. ʻA e fakanofo ʻo e Palesiteni ʻo e Siasi. Fakatulou atu ki he takafalu ʻo e langi na ʻe Hoʻo ʻAfio Tupou Ono, Tuʻi ʻo Tonga. Ke ʻafeitaulalo mo e tō ha koloa ke fakaʻilonga ki hono huufi ʻo e konifelenisi hono 97. Fakafetaʻi. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e potu toputapu ni. Tapu mo e ʻEiki Palesiteni Siasi, konifelenisi kakato, mo e kāinga kotoa ʻoku tau fakataha mai ki he huufi ʻo e konifelenisi hono 97 ʻi he falelotu fakamanatu Kuini Lavinia ʻi ʻangahā, ʻEua. Ko e konifelenisi ko eni, ʻoku ʻosi ai e fai fatongia ʻa e ʻEiki Palesiteni mālōlō, Faifekau Toketā ʻAhio, pea ʻoku ne ʻomai ai ʻa e fekauʻaki ʻa e vahefonua ʻEua pea mo Haʻa Ngata. ʻI he hala ʻa e Tuʻi Kanokupolu ko Ngata, ko e lahi taha ʻi hono fale ʻalo ko Vakalepu. Ko hono hako eni ʻa ʻAhio. Naʻe nofo ʻEua pē ia, pea ʻomi e tala ke ne foki ange ke fakanofo tuʻi. Pea ne fakahā ange ke fili ha taha hono fototehina, he kuo lata ia ʻi ʻEua. Ko ʻetau fakataha mai ko eni ki ʻEua, ʻosi e taʻu 40. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku toe maama ange ʻa e hā mahino mo ʻata lelei mai leva ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻi hotau siasi mo e fonua ʻoku fiemaʻu ke tau vakai ki ai, mo ha ngaahi founga ke tokoniʻi ai ʻe he siasi ʻa e fonua mo hono kakai. Ko e kaveinga mahuʻinga ʻaupito kuo fokotuʻu ki he taʻu fakakonifelenisi ko eni, Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou hotau fāmili. He ʻoku felāveʻi vāofi ia mo e ngaahi pole ʻoku fehangahangai mo e fonua ʻi he ʻaho ni. Ko e fāmili, ko e ʻelito ia ʻo e faʻunga hotau sōsaieti, pea ʻoku lahi ʻa e ngaahi fili ʻoku tuʻu takai ke veteki hotau ngaahi fāmili, ʻo holofa ai ʻetau nofo fakasōsaieti. Ko e fehuʻi leva ke fakatokangaʻi, ko e hā ʻa e fatongia ʻo e siasi ki he ngaahi fāmili, ke fakapapauʻi ʻoku nau malu mo taau, ke pukepuke ha sōsaieti ʻoku mālohi mo melino. Ko e hā e tokoni ʻa e siasi ki hono fakaivia e ngaahi fāmili ke nau malava ʻo fehangahangai mo e ngaahi pole fakasōsiale ʻoku ne uesia ʻetau fānau mo ʻetau nofo fakasōsaieti. ʻOku fiemaʻu lahi ʻe hotau fonua ʻa e tataki mo e fakaʻutoʻuta lelei ʻa e siasi. ʻOku ou fakamālō atu ki he ngaahi ngāue lelei kuo fakahoko ʻe he siasi ʻi he Potungāue Ako Fakakalisitiane, ʻi hono fokotuʻu ʻa e ngaahi polokalama ke tokoniʻi ʻa e toʻutupu mo e feinga ke longomoʻui ange ʻetau Lautohi Faka-Sāpate. Ko e vaʻa ki he Lifeline, ki he ngāue ki he faitoʻo konatapu mo ʻUtamakia. Pea ʻi ai e fengāueʻaki mo e fānau ʻoku fakafoki mai ki ʻapi. Ko e Potungāue ʻEvangeliō, ʻi he ngāue fakautu mauku he ʻaʻahi ki he ngaahi fāmili, ʻo aʻu tonu e tokoni ki he ngaahi lotoʻi fāmili. Ko e Potungāue Kakai Fefine, ki heʻenau polokalama tauhi ki he kau faingataʻaʻia, mo e ʻaʻahi ki he kakai fefine ʻoku tauhi he ʻapi ko Huʻatolitoli. Pea ʻoku kei tuʻu mo tauhi ʻa e polokalama ʻaʻahi ʻa e kau faifekau ki he ngaahi falemahaki. ʻOku mātuʻaki mahuʻinga ke ongoʻi ʻe he fanga sipi ʻoku tokangaekina kinautolu. Pea ʻoku ʻiloʻi ʻe he tauhi ʻene fanga sipi. ʻOku lelei ke fengāueʻaki ʻa e Siasi Uēsiliana mo e ngaahi siasi kehe ke matamālohi hono kumi ha ngaahi founga ki hono fakafoʻou ʻo e ngaahi fāmili mo veteki ʻa e ngaahi pole fakasōsiale. Ko e fakakaukau fakaʻekiumenikale eni. Pea ʻoku kau e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki he kōsilio fakatahataha ʻa e ngaahi siasi ʻo māmani. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku fiemaʻu ke tau kumi ha ngaahi founga ʻoku toe mālohi ange ke tokoni mai ʻi he ngaahi taimi faingataʻa. ʻOku hoko ʻa e faingataʻa fakamāmani lahi ko e Kōviti-19 ke ne uki kotoa ʻa e ngaahi siasi ke lotua e faingataʻa ni, ʻo ʻikai ke toe lau siasi, koeʻuhi ko ʻene mafatukituki ʻo e faingataʻa. ʻOku pehē tofu pē ʻa e lahi ʻo e ngaahi faingataʻa fakasōsiale ʻi Tonga he taimi ni. Ko ia ai, kuo pau ke tau ngāue fakataha, pea tau kumi ha ngaahi founga ke fakaivia e fatongia ʻo e siasi ki hono tokoniʻi hotau kakai ʻi heʻetau lotu mo ngāue foki. Ko e anga tukufakaholo ʻo e Siasi Uēsiliana e ngāue, ka ko e fakamoʻui, hangē tofu pē ko e ʻofa, ʻe toki malava pē ke tafe atu ʻo aʻu ki ha taha ʻo kapau ʻe ngāueʻi. Ko e siasi, ko e sino mālohi ke ne fai ha liliu. ʻOku fiemaʻu ke tau mohu founga ange ke ope atu ʻa e tokoni ʻa e siasi ki he fonua, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he lau ʻo e folofola, kae hulu atu ʻa hono ngāueʻi e ngaahi meʻa ʻoku fakahā mai ʻe he folofola, ke lava ke tokoniʻi ʻaki hotau kakai, hotau fonua, hotau siasi, mo hotau ngaahi fāmili foki. ʻOku ou talamonū atu ki he konifelenisi hono 97, he ko hono ola ʻetau ngāueʻi e kaveinga ʻa e konifelenisi, ʻoku fakahā mai pē ʻe ʻAisea vahe 61 veesi 9. ʻE ʻiloa honau hako ʻi he ngaahi puleʻanga, mo honau pikilau ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi kakai. Ko kinautolu kotoa ʻoku sio kiate kinautolu, te nau fakamoʻoni ko e hako kinautolu ʻoku faitāpuekina meia Sihova. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa. Ko e koloa ia kuo tō mei he Hau ʻo e Fonua, Tama ko Tupou Ono. Konifelenisi, mou kātaki ʻo meʻa hake, ke tau lotu, fai lotu maʻa ʻEne ʻAfio, ke tau hiva e himi 390, 390 ʻo e himi. ʻE ʻOtua Māfimafi, poto pea aoniu, Tuʻi ʻo e ʻunivēsi, Hau pē ʻo e ngaahi hau, ʻe Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke tali ʻemau lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. Tuku ke ne mafeia ʻene ngāue fulipē. Tuku ke ne monūʻia hokohoko ʻaho pē. Tuku hono ngaahi fili ke movetevete pē. Tuku ʻenau tuʻutuʻuni ke liliu ke vale pē. ʻEiki, ʻai ke fuoloa ange mo e ngaahi taʻu. Tau fetuku ha koloa, tauhi, tauhi homau hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. Ko e foaki ʻo e fatongia ki he Sekelitali, fakahoko pē ia ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi. Fatongia fakaʻosi ia kuo fakahoko ʻe Palesiteni mālōlō, Faifekau Toketā ʻAhio, maʻa e Sekelitali Lahi ʻa e Konifelenisi pea mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, puleako lolotonga ia ʻa e Kolisi ko Tupou, ka kuo hoko ko e Sekelitali Lahi ʻa e Siasi. Konifelenisi kakato. Fakafofongaʻi atu e Sekelitali Lahi, fakamālō falala kuo fai mai ki he ngāue mamafa ko eni. Pea fai ʻeku tukupā ke tauhi e Konisitūtone, pea ke maluʻi e Konisitūtone ʻa e Siasi. Pea ke afe ʻi taulalo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakaivia mo fakahinohino e ngāue kuo fakanofo au ki ai, ko e tauhi fakalaumālie ʻo e Siasi. Mau ʻoatu pea mo e fakamālō pea mo e talaʻofa ke fai e ngāue ni, ke langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, potu toputapu ni. Hapai atu e fakaʻapaʻapa, fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono. Tapu ki he ʻAfio Nanasipauʻu ko e Kuini he Taloni. Tapu kia Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kakato. Ko e kātoanga mamalu ni, kae fakamonū e koloa kuo lave ai. ʻOku maʻu e fiefia mo e loto māfana moʻoni, fakafofongaʻi atu e Palesiteni ʻo e Siasi, e Taʻahine Kuini, ʻa e Konifelenisi kakato ʻo e 97. Fakamālō, loto fiefia, loto māfana ki hoʻo ʻAfio. Hiki homau leʻo fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Fakalākoifia ʻa e ʻAfiona, Tupou Ono ko e Tuʻi. ʻA e lea mai ʻo hūfia ʻa e Konifelenisi ko hono 97. Fakanofo e ʻEiki Palesiteni, maʻa e tō e koloa mahuʻinga. Fononga mo e Siasi, mo e Konifelenisi, he taʻu fakakonifelenisi ko eni. Ko e taʻu hake eni ʻe 10 ʻAfio ʻi he fatongia fakaʻotua, hono taki e fonua, toutou hāʻelea ʻo tuku mai ʻa e fekau mahuʻinga ki he fononga ʻa e Konifelenisi ʻi he taʻu takitaha. Moʻui lelei, ko e ako. ʻO aʻu mai ki he Konifelenisi hono 97, tō mai koloa pea ʻoku kakato ʻi he Konifelenisi, maʻa e Palesiteni pea mo e Sekelitali Lahi fakanofo e fatongia ʻo e Siasi ki he fāmili. Kakato ʻaupito pea ʻoku hangē ʻoku mau kiʻi fiefia Siasi hono folofola ke fakaʻiloa e ngaahi kiʻi ngāue kuo lava. Kole fakamolemole atu ki Hoʻo ʻAfio. ʻA e ʻikai ke mau fuʻu mohu founga ki he fatongia ko eni ke fakalakalaka pea mo e kuonga. Ka ʻoku māfana homau leʻo, ko e folofola fakatamai ki he konifelenisi ko eni, ki he fatongia ʻoku mau hanga ki ai. Tokanga maʻu pē e konifelenisi pea mo e Siasi ki ha folofola ʻoku tō mai mei Hoʻo ʻAfio. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu e fiefia pea mo e fakamālō mo ʻemau tukupā te mau vakai ki ha founga fakalelei mo fakakakato ʻaki ʻa e folofola ʻo e koloa kuo tō he konifelenisi ko eni. Fiefia e konifelenisi ne taki he taha mai houʻeiki ʻo e fonua, ʻUlu Haʻa Ngata, hoko ko e palesiteni ʻo taki e Siasi mei he fāmili. Koloaʻia e Siasi. Pea naʻe pehē pē ʻo tūʻuta mai ʻa e kau misinale, naʻe tali heʻene ʻAfio, pea tali mo e houʻeiki mo e kakai fonua. ʻOku kei tauhi ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻa e mahuʻinga ko ē, mo e fatongia ko ē. Tulou atu. Ko e kiʻi talanoa. Mei he fāmili. Naʻe ʻi ai e kiʻi talavou, naʻe hū mai ki he Kolisi ko Tupou ʻi Nukuʻalofa. Mei ʻUtui Vavaʻu. Ako ia Toketā Molitoni. Naʻe hoko e matematika ʻene kau ako. Pea ne hoko e faifekau. Faiako ʻi he kolisi, pea naʻa ne hoko ko e tiuta lahi ʻi he Kolisi ko Tupou ʻi Nukuʻalofa, mahalo ko e 1905 nai. Naʻa ne hiki e Kolisi ko Tupou mei Nukuʻalofa ki Nāfualu ʻi he 1921. Pea kei tiuta lahi ai pē faifekau ko eni ʻi he Kolisi ko Tupou, ʻo aʻu mai ki he 1941. Ko e tiuta lahi fuoloa taha ia ʻi he hisitōlia e Kolisi ko Tupou. Finangalo lelei ʻa e Kuini ʻo Tonga, ʻa Kuini Sālote Tupou Tolu, ke ne tauhi e tamaiki pilinisi mei Palasi. Naʻa nau ō mai mo ako he Kolisi ko Tupou ʻi Nāfualu. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ia, lavameʻa ʻa e tokotaha ko eni. Pea ʻikai ke u teitei malava ke u fakalau. Ka u fakanounou atu pē. Ko e kiʻi talavou ko eni mei ʻUtui, ko Sione Havea. Pea ʻi he ʻaho ni, kuo fili e konifelenisi ko hono 97 ki he lakanga palesiteni, pea mo e sekelitali lahi. ʻA e ongo faifekau, ko e ongo mokopuna pē ʻo Sione Havea. Ko e kiʻi talanoa ia. ʻAfioʻi pē ʻOtua ʻa e ngāue ʻoku fai. ʻIkai ke lavelave ʻiloa e kiʻi talavou ko eni. ʻI ha taimi, hoko hono kiʻi mokopuna, ko e kiʻi mokopuna ko eni. ke hoko ko e Palesiteni, taki fakalaumālie ʻo e Siasi, pea mo e Sekelitali Lahi. ʻOku ou lave ki ai, ʻe ʻAfio, ko e koloa kuo tō ki he fāmili mo e maʻumaʻuluta, ʻe hoko ia ko e koloa ki he Siasi pea mo e fonua ʻi he kahaʻu. Fakafetaʻi ʻemau koloa, pea ko ʻemau lotu ke monūʻia ai pē ʻa e taki pea mo e fale ʻo e ʻAfiona ʻi ho fonua ʻo tuputupuʻa. Leveleva e fakahohaʻa ʻoku tatau atu. Lotolotonga ʻo Vaonukunuka pea mo e tali ʻo e koloa kuo. Tau fai ʻa e ouau ʻo e kovinānite, pea mo e sākalamēniti ʻo e mohe ʻa e ʻEiki. 460, 460, mou meʻa ke tau hiva, tuʻo ua muʻa ʻa e himi tatau. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ai e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. Meʻa ki lalo. Ko e polokalama ʻo e kovinānite mo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki, ko e pē ngaahi lotu fetaliaki, ʻoku ou kole atu ke tau kau fakataha ʻi he ngaahi lotu ko ia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku tō ki ai ʻa e loto kotoa pē, pea tokaimaʻananga ki he ngaahi holi kotoa pē ʻa homau loto, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻe fūfūnaki mei he ʻAfiona. ʻAi ke maʻa e ngaahi fakakaukau ʻa homau loto ʻaki ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kae haohaoa ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona, pea taau ʻemau fakalāngilangiʻi ho huafa māʻoniʻoni, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ke tau lau fakataha ʻa e lotu ʻa e ʻEiki. Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, Ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Sione, 15 ʻo e vahe, ʻuluaki ki he 8 ʻo e konga. Ko au ko e vaine moʻoni ia, pea ko ʻeku Tamai ko e tauhi ngoue ia. ʻIlonga ha vaʻa ʻiate au ʻoku ʻikai fua, ʻoku ne motuhi ia. Pea ʻilonga ha vaʻa ʻoku fua, ʻoku ne ʻauhani ia ke ʻāsili ʻene fua. Kuo mou tafe sinoʻi vai eni kimoutolu, ko e meʻa ʻi he lea kuo u fai kiate kimoutolu. ʻE ʻai ke mou nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate kimoutolu. Hangē ʻoku ʻikai ke faʻa fua ʻa e vaʻa ʻiate ia pē, ʻo kapau ʻe ʻikai nofo maʻu ʻi he vaine, pehē foki ʻe ʻikai te mou lava ʻe kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou nofo maʻu ʻiate au. Ko au pē ko e vaine, ko kimoutolu ko e ngaahi vaʻa. Ko ia ʻoku nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia, ʻoku fua lahi ʻa e tokotaha ko ia, he ka māvae mo au, ʻoku ʻikai te mou faʻa fai ha meʻa. Ka ai ha taha ne ʻikai nofo maʻu ʻiate au, ne liʻaki atu hangē ko e vaʻa na, pea ne mae, pea ʻoku nau tānaki e ngaahi meʻa pehē, ʻo laku ki he afi, pea ʻoku vela. Kapau te mou nofo maʻu ʻiate au, kapau ʻe nofo maʻu ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu, pea neongo pe ko e hā te mou loto ki ai, mou kole, pea ʻe fai kiate kimoutolu. Ko e meʻa ko ia kuo fakalāngilangiʻi ai ʻa ʻeku Tamai, koeʻuhi ke iku ki hoʻomou fua lahi, mo hoʻomou mātuʻaki hoko ko e kau ako ʻaʻaku. ʻĒmeni. Siʻi kāinga, ko e moʻui faka-Kalisitiane ʻa ē ʻoku ui kitautolu ki ai, ko e moʻui ʻia Kalaisi, kuo ne huhuʻi mei he angahala, ʻo fai hotau fakatapui tuʻunga ʻiate ia. Ko e moʻui ko ia ʻoku tau hū ai, ʻi hono fakahū kitautolu ki he kovinānite foʻou, ʻa ia ʻoku hoko ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko hotau fotufotuaki. ʻA ē naʻa ne fakamoʻoni ki ai ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona ke hoko ʻo tuʻuloa ke taʻengata. Ko e konga ʻe taha ʻo e kovinānite ni, ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo fakakakato ʻe ia ʻiate kitautolu ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne fakahaaʻi ʻia Sīsū Kalaisi, ko e takimuʻa mo e fakaaʻu ʻo ʻetau tui. Pea ʻoku kei tuʻu lā hoko ʻa ʻene talaʻofa, pea kuo tau ʻilo pau ʻa ʻene lelei ko ia mo fakamoʻoni ʻa ʻene kelesi ʻi heʻetau moʻui mei he ʻaho ki he ʻaho. Pea ʻi he konga ʻe taha, ʻoku tau tuʻu mo fakapapau, ʻe ʻikai te tau toe moʻui fakangatangata maʻatautolu pē, ka te tau moʻui maʻana, ʻa ē naʻe ʻofaʻi kitautolu ʻo foaki ia ʻe ia maʻatautolu, pea ui kitautolu ke tauhi ki ai, kae fakakakato ai e ngaahi kaveinga kotoa pē ʻo ʻene hāʻele mai. ʻOku tau fakafoʻou ai pē ʻetau tukupā, fakatapui kitautolu ʻo fakatefito ki heʻetau ʻunuʻunu ki he tēpile ʻa e ʻEiki. Ka ʻi he ʻaho ni ʻoku tau fakatefua fakataha, ʻo hangē tofu ko ia naʻe fakatefua ai ʻi muʻa ʻetau ngaahi mātuʻa, ke tau fai mo e loto fiefia, mo fakamātoato ʻetau fakafoʻou ʻa e kovinānite naʻa ne fakamaʻu ʻaki kinautolu, mo eni ʻoku fakamaʻu ʻaki kitautolu ki he ʻOtua. Ko ia ʻi he funga ʻo ʻetau manatu ki he ngaahi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e fakatuʻamelie ʻo ʻene ui, ke tau sivi muʻa kitautolu ʻi he maama hono Laumālie, ʻo tau ʻilo e meʻa naʻa tau vaivai ai, mo ia naʻa tau tōnounou ai ʻi heʻetau tui, pea mo e ʻuhinga ʻo e kovinānite ni kiate kitautolu, ke tau toe fakafoʻou ʻetau foaki kitautolu ki he ʻOtua. Ko e lotu fakangeingei ʻo e ʻOtua. ʻOku kole atu ke tau fetaliaki ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku hā ʻi he tohi. Ke tau lotu. Tau hanga hake muʻa ki he Tamai, ʻa e ʻOtua ʻo e ʻofa, ʻa ia naʻe fakatupu kitautolu, ʻa ʻEne ʻAfio ʻoku tauhi mo pukepuke kitautolu ʻaki ʻene ʻofa taʻengata, pea ʻomi kitautolu ʻa e maama ʻo e ʻiloʻi hono langilangiʻia ʻi he fofonga ʻo Sīsū Kalaisi. Ke tau fakalangilangi muʻa ʻi he kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻA ia neongo naʻe mahutafea, ka naʻe hoko masiva koeʻuhi ko kitautolu. ʻA ia naʻe ʻalu fano ʻo fai lelei mo malangaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo e puleʻanga. ʻA ia naʻe talangofua ʻo aʻu ki he mate, ʻio, ʻa e mate ʻi he kolosi. ʻA ia naʻe pekia mo moʻui ʻo taʻengata. ʻA ia naʻe fakaava e matapā ʻo hēvani ki he kau tui kotoa pē. ʻA ia ʻoku ʻafio mei he toʻukupu toʻomataʻu ʻo e ʻOtua ʻi he langilangiʻia ʻo e Tamai. Tau fiefia muʻa ʻi he feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ʻEiki ko e maʻuʻanga ʻo e moʻui, pea ʻoku tupu ai hotau fanauʻi ki he fāmili ʻo e ʻOtua, pea tau hoko ko e ngaahi kupu ʻo e sino ʻo Kalaisi. Ko ʻene fakamoʻoni ʻoku fakatonuhiaʻi ai kitautolu. Ko hono poto ʻoku akonekina kitautolu. Ko hono ivi ʻoku fakakaukau ai kitautolu. Pea ʻoku ke tatali ai pē ke fai ʻo mahulu atu ʻi he meʻa kotoa pē te mau tangi mo tautapa ki ai. Ko e lotu fakafetaʻi. Mou fakamolemole ʻo meʻa hake ki ʻolunga ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi he lōlahi ʻo ʻene ngaahi ʻaloʻofa. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ko ʻemau Tamai, ko e matavai ʻo e lelei kotoa pē. Kuo ke ʻaloʻofa ʻāfeitaulalo kiate kimautolu, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he taʻu pē ko ena kuo ʻalu atu, ka ʻi he ngaahi taʻu kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. ʻOku ʻoatu ʻemau fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻaloʻofa ongongofua, kuo fakafonu ʻaki homau ngaahi ʻaho, pea mau tūʻuta ai ʻi he taimi ni mo e feituʻu ni. Kuo ke ʻomi mo e ʻuhinga, pea ke fakanofonofo kimautolu ʻi he māmani ʻoku fonu ʻi ho langilangi. Kuo ke fakafiemālieʻi kimautolu ʻaki homau ngaahi kāinga ofi mo homau ngaahi kaumeʻa. Pea kuo fai homau tauhia ʻi he nima mo e tokanga ʻa homau kaungā fononga. Kuo ke tuku ki homau loto ke mau vivili atu ki he ʻAfiona fakataha mo foaki mai hoʻo melino. Kuo ke huhuʻi kimautolu, pea ui kimautolu ki ha ui māʻolunga ʻia Kalaisi Sīsū. Kuo ke ʻomi kiate kimautolu ha faingamālie ʻi he feohi ho Laumālie, pea mo e fakamoʻoni ʻo ho Siasi. Kuo ke hoko mai ko e maama ʻi he lotolotonga ʻo e fakapoʻuli, pea ʻi he mamahi mo e ʻahiʻahi, kuo ke hoko ko e makatuʻumālohi. Pea ʻi heʻemau ngaahi fiefia, kuo ke hoko ko e koto fakatuʻamelie hounga. Kuo ke manatua pē kimautolu ʻi heʻemau fakangalongaloʻi ʻa e ʻAfiona, ke taupili mai heʻemau hola meiate koe, pea ke fakafetaulaki mai mo e fakamolemole heʻemau sītuʻa meiate koe, pea ʻi hoʻo kātaki fuoloa mo e mohu ʻo hoʻo kelesi na. Fakamolemole ʻo tūʻulutui hifo kotoa pē, fai ha kiʻi lotu fakalongolongo. Tau vete ʻetau ngaahi angahala. Ke tau takitaha sivi muʻa kitautolu he ʻao ʻo e ʻOtua. Ke tau vete fakamātoato ʻetau ngaahi angahala. Mo fai tokanga ʻi hotau loto, telia naʻa tau kākaaʻi kitautolu. ʻo tau tuʻa-fanga ai mei Heʻene ʻAfio. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai, kuo ke fokotuʻu ʻa e founga ʻo e moʻui maʻamautolu ʻi ho ʻAlo ʻofaʻanga. Mau vete atu mo e loto fakatomala moʻoni, mau tōtōʻohi ke ako meiate ia, kae mau fakatoupīkoi ke muimui kiate ia. Kuo ke folofola mai ʻo ui, ka ʻoku ʻikai te mau fakaongo atu. Ka kuo mafā mai ho nima kiate kimautolu, ʻo fou ʻi homau kaungā fononga, ka kuo mau fakataleʻi pē. Kuo lahi ʻemau maʻu tāpuaki, kae siʻi ʻemau fakafetaʻi, pea kuo ʻikai ke mau kei taau mo hoʻo ʻofa ʻoku ʻikai ke liliu. Fakamolemoleʻi kimautolu, ʻoku mau tautapa atu ʻi he masivesiva ʻo ʻemau fotu ʻi ho ʻao, ʻi he mokoteilo mo e siokita ʻo ʻemau ngaahi lotu, ʻa ʻemau fakataʻetaʻekuhā, mo ʻemau siʻaki ʻa e feohi, mo e ngaahi maʻunga kelesi, ʻa ʻemau mālualoi, mo ʻemau loto pē ke ʻoua te mau ʻilo ʻa ho ngaahi founga. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻi haʻamau maumauʻinoa homau taimi, pe ko haʻamau ngāue hala ki homau ngaahi tufakanga. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻi he ʻikai ke mau loto ke ikuna e kovi ʻaki ʻa e lelei, ʻa ʻemau holomui mei he kolosi. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻi he taaʻi ʻemau fakahoko ʻofa ke aʻu atu koeʻuhi ko kimautolu, pea kuo mau tokanga fakamaʻamaʻa pē ki he ngaahi fehālaaki mo e ngaahi mamahi naʻe ʻikai kau tonu kiate kimautolu. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻi heʻemau pipiki ki he ngaahi meʻa ʻoku vahevaheʻi kimautolu mei he kakai kehe, pea mo ʻemau fakatupu faingataʻa ʻo ʻemau nonofo fakataha, pea ʻi he ʻikai ke mau tokanga ʻi heʻemau ngaahi tuʻutuʻuni kuo ʻikai ke fakapotopoto, pea mo ʻemau vave ki he tali fakahalaiaʻi ha kakai, pe ko haʻamau tōʻohi ʻi ha tali ʻo ha kole fakamolemole. Kapau kuo teʻeki ai ke mau kamata ha foaki, pea kapau kuo mau tauhi homau loto ha loto mamahi ki ha taha, kapau kuo teʻeki ai ke mau fai ha fakalelei, kapau kuo mau fai vave ki ha tautea ʻa e kau faihala, ka mau fai tuai ki he fai ʻo e fakamolemole. Ke tau takitaha vete fakalongolongo, fai ʻetau kole fakamolemole ki he ʻOtua. Ke tau lotu fakataha. ʻAloʻofa mai kiate au, ʻOtua ʻo hangē mo hoʻo ʻaloʻofa ʻofa. ʻIo, fakatatau ki he lahi ʻo hoʻo ngaahi faiva lava ʻofa, ke toʻo ʻa e manu ʻo fakaʻaho, ke nau ʻatu fakamaʻa ʻeku ngaahi fai kovi, pea fakamaʻa au mei heʻeku angahala. Fakatupu ha loto maʻa ʻe ʻOtua, pea fakafoʻou ʻaki ha laumālie totonu kiate kita. Ko eni ʻa e fekau naʻa mau fanongo meiate ia ʻo tala kiate kimoutolu ʻa eni. Ko e ʻOtua ko e maama pea ʻoku ʻikai ha momoʻi fakapoʻuli ʻi heʻene ʻAfio. Kapau ʻoku tau pehē ʻoku tau feohi mo ia ka tau fou ʻi he poʻuli, tā ʻoku tau loi, pea ʻoku ʻikai ke tau fai ʻa e moʻoni. Ka kapau ʻoku tau fou ʻi he maama, pea ʻoku tau feohi ʻa e taha mo e taha, pea ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko hono ʻAlo ʻoku ne fakamaʻa kitautolu mei he angahala kotoa pē. Kapau ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai haʻatau angahala, tā ʻoku tau kākaaʻi ʻa kitautolu, pea ʻoku ʻikai ʻiate kitautolu ʻa e moʻoni. Ka kapau ʻoku tau vete ʻetau ngaahi angahala, ko ʻene anga fakamoʻoni talaʻofa, mo ʻene anga faitotonu, ʻoku na kau ke na fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ke ne fakamaʻa ʻa kitautolu mei he faihala fulipē. Kapau ʻoku tau pehē kuo ʻikai tau fai angahala, tā ʻoku tau pehē ko e loi ʻa ʻEne ʻAfio, pea ʻoku ʻikai ʻiate kitautolu ʻa ʻene folofola. ʻĒmeni. Mou meʻa hake. Mou meʻa hake ai pē ki ʻolunga, ke tau toe hiva, 398 ʻo e himi. 398. ʻOi au he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fuʻu kāpui au, ʻalu ʻi mui pē mo muʻa, tō hema mo tō mataʻu. Tuʻu mai e ngaahi konga kau ʻo langi hangē ko e ʻā, ʻio ko Sīsū ʻoku haʻu ʻo ngaohi ʻa e tokotoʻanga. Fanongo hoku ʻatamai ʻo tuku muʻa hoʻo ilifia. Ko Sīsū ʻoku leʻo mai, ko hai ʻe ala ʻofia? Kuo ne fili au maʻana ʻi taimi mo ʻitāniti, ʻe ʻikai te ne taʻetokanga pe ngalo ʻene tamasiʻi. Mou meʻa pē ʻi ʻolunga, ke fai ʻetau fuakava. Pea ko eni siʻi kāinga ʻofaʻanga, ke tau ʻunuʻunu atu muʻa mo e loto fakapapau ʻo fai ʻetau fuakava ki hotau ʻOtua, pea tau ʻai ʻa e haʻamonga ʻo Kalaisi kiate kitautolu. Pea ko e ʻai haʻamonga ko eni kiate kitautolu ʻoku ʻuhinga ia, kuo tau mātuʻaki loto fiemālie ke ne fakanofo kitautolu ki he potu ʻoku tau ʻi ai, mo e ngāue ke tau fai. Pea ko ia tokotaha pē ʻoku ʻi ai hotau fakatuʻamelie. ʻOku lahi ʻa e ngaahi ngāue ʻa Kalaisi ke fai, ʻo faingofua e niʻihi pea faingataʻa e niʻihi. Ko e niʻihi ʻoku langilangiʻia, ko e niʻihi ʻoku lumaʻi, ko e niʻihi ʻoku hoa mo ʻetau manako fakaenatula mo ʻetau tokanga, pea ko e niʻihi ʻe fakatou fepaki mo hotau loto. ʻI he niʻihi ʻe fakatou fakafiemālie kia Kalaisi mo kitautolu, ka ʻi he niʻihi ʻe ʻikai hoa mo e finangalo ʻo Kalaisi, tuku kehe ʻo kapau te tau fakasīkakaʻi kitautolu. Ka ko e ivi ke fai ʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa ko eni ʻoku pau ke ʻomi ʻia Kalaisi, ʻoku ne fai hotau fakakaukaua. Ko ia ke tau fai ʻa e fuakava ʻa e ʻOtua, ko haʻatautolu ia. Tau fakamaʻa muʻa hotau loto ki he ʻOtua. Pea tau fai ʻa e tuʻutuʻuni he funga hono ivi, ke ʻoua naʻa tau toe holomui. Pea ʻi he founga ʻo ʻetau teuteu ki ai, tau fai leva he taimi ni ʻetau tukulolo kakato kiate ia, ʻi he loto falala moʻoni ki heʻene kelesi mo ʻene ngaahi talaʻofa, mo tau tūʻulutui hifo ki lalo. Fakamolemole toe tūʻulutui hifo. ʻEiki ko e ʻOtua ko e Tamai taʻengata, ʻa ia kuo ke ui kimautolu ʻia Kalaisi Sīsū ke mau kaungā ʻinasi ʻi he fuakava mohu ʻaloʻofa ni. ʻOku mau ʻai kiate kimautolu mo e fiefia e haʻamonga ʻo e talangofua, pea ke mau kau tuʻunga ʻemau ofi ki he ʻAfiona, ʻo vivili atu ke ʻiloʻi ho finangalo haohaoa. ʻOku ʻikai ke mau kei ʻomautolu, ka ʻoku ʻa e ʻAfiona. Ke fai fakataha ʻetau fuakava. ʻOku ʻikai te u kei ʻoʻoku au, ka ʻoku ʻa e ʻAfiona tokotaha pē. Tuku au ki ha potu te ke finangalo ki ai, pea fokotuʻu au fakataha mo ia te ke hōifua ki ai. Tuku mai ha meʻa ke u fai, tuku mai ke u fuesia fiemālie, tuku mai ha ngāue ke u fai maʻau, pe tuku pē au ʻoua ʻe fai ha meʻa koeʻuhi ko koe. Ke hāʻakiʻaki koeʻuhi ko koe, pe fakatōkilalo koeʻuhi ko koe. Ke fonu pe vaha, ke maʻu meʻa kotoa, pe ʻikai maʻu ha meʻa. ʻOku ou luva atu ʻa e meʻa kotoa kiate koe, mo hoʻo faʻiteliha. Pea ko eni, ʻe ʻOtua ʻoku fonu ʻi he langilangiʻia, ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻoʻoku koe, pea ʻoʻou au. ʻOfa mai ʻEiki, ke pehē foki ʻi hēvani. ʻĒmeni. ʻO meʻa ki ʻolunga. Toʻo muʻa homou ngaahi loto. Ke tau fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻOku taau mo totonu, pea ko hotau fatongia totonu ke fai. Ke mau fai muʻa ʻa e fakafetaʻi kiate koe ʻi he potu kotoa pē, mo e taimi kotoa pē, ki he ʻAfiona ʻEiki Tamai toputapu, māfimafi, ko e ʻOtua taʻengata. Ko ia ʻoku mau kau fakataha mo e kau ʻāngelo mo e kātoa ʻo e faʻahitaʻu hēvani, ʻo fakahā mo fakalāngilangiʻi hoʻo huafa langilangiʻia, ʻo fai ai pē ʻo fakafetaʻia, mo pehē: Māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ʻOtua ʻo e ngaahi hosite. Pea kuo fonu ʻa hēvani mo māmani ʻi ho lāngilangi. Ko e kolōlia kiate koe, ʻa e ʻEiki Fungani Māʻolunga. ʻĒmeni. Ko e faingamālie eni maʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi ke fakahoko ʻa e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Ko e aofangatuku ia e polokalama ʻo e pō ni pea mo e ouau huufi ʻo e Konifelenisi hono 97 ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Mau fakatauange pē pea mo e Letiō 87.5 FM ʻoku kei ongo lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe kotoa pē ʻo tatau ʻi Tonga ni. Aʻu atu kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai mei tuʻapuleʻanga, tau kaungā ʻinasi fakataha ʻi he polokalama mahuʻinga ko eni, hili ange e pō ni. kovinānite ʻa e tangata pea mo e ʻOtua, pea mo e fakafoʻou ai pē ʻo e hoko atu ʻo e fatongia mātuʻaki mafatukituki ko eni kuo ʻamanaki ke hoko atu ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā ʻa e Sekelitali ʻa e Konifelenisi pea mo e Sekelitali ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Kau fakataha pē ki ai pea mo e Palesiteni mālōlō, Faifekau Toketā ʻAhio, pea mo e fakaafeʻi ʻa e Siasi, tataki pē ia ʻe he Palesiteni Tēvita Koloaʻia Havea. Koeʻuhi ko e sino pea mo e taʻataʻa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kei fonu pē ʻa e falelotu fakamanatu ʻo Kuini Lavinia pea mau fakatauange ʻoku tau maʻu ʻinasi kotoa ai pea mo kimoutolu kotoa pē ʻa e kakai ʻo e fonua. ʻA ʻEne ʻAfio naʻa ne toʻo ha mā ʻi he pō hono lavakiʻi. Pea naʻa ne fakafetaʻi, naʻa ne pakipaki ʻo ne ʻoange ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa: Ko hoku sino eni kuo foaki maʻamoutolu. Mou toʻo eni ʻo kai. ʻIlonga hoʻomou fai pehē, fai foki ko hoku fakamanatu. Pea ʻi he hili ʻa e ongomohe naʻa ne toʻo ʻa e ipu, pea naʻa ne fakafetaʻi, ʻoange ki heʻene kau ako ʻo ne meʻa: Mou inu kotoa pē mei heni. Ko hoku toto eni, ko e toto ʻo e fuakava foʻou. ʻIlonga hoʻomou inu ia, fakamolemole ai hoʻomou ngaahi angahala. Pea mou fai pehē ko hoku fakamanatu. Faingamālie eni ʻo e maʻu e sino pea mo e taʻataʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, Palesiteni mālōlō ʻo e Siasi, Faifekau Toketā ʻAhio, kae ʻumaʻā ʻa e Palesiteni foʻou kuo fakanofo ʻe he Hau ʻo e fonua, Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā ʻa e Sekelitali Lahi ko ʻAlifeleti ʻAtiola, nau lolotonga maʻu ʻa e sino pea mo e taʻataʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he houa ni. Hili ia pea toki hoko atu ki he kakai ʻo e Siasi. Malumalu ʻaupito ʻa e ouau ʻo e efiafi ni, pea ʻoku feʻunga pē ia ko e fatongia mātuʻaki mafatukituki ko eni ʻoku ʻamanaki ke fua ʻe he e ongo tangata ni kuo fakatapui ki he fatongia foʻou ko eni. Pea ʻoku kaungā lotu fakataha ʻa e kakai kotoa pē ʻo e siasi, koeʻuhi ko e mafatukituki. ʻO e fatongia, ka ʻoku ʻikai ʻaupito mamaʻo ai ʻa e lotu ʻa e kakai ʻo e siasi ke fai kotoa ʻe he ʻEiki ʻa hono tataki ʻa e siasi kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fatongia kotokotoa pē. Tauange pē ʻoku tau kei feʻao fakataha pē ʻi he efiafi ni. Hoko atu ʻa e foaki ʻa e sino pea mo e taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he Tama Tuʻi, Tupou Ono kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. ʻE foaki ʻa e sino pea mo e taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he Tama Tuʻi, Tupou Ono kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. ʻE foaki ʻa e sino pea mo e taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he Tama Tuʻi, Tupou Ono kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tufa ia ʻe he sekelitali foʻou, sekelitali ʻo e siasi, ʻAlifeleti. He tāpuaki ko ia. Pea fakafoʻou ai e kovinānite. ʻI ai pē ongo faletolo ʻe ua, ke kimoutolu ki tuʻa, fakamolemole. Maʻu atu pē sākalamēniti he fakafaletolo, mou toutou lava mai ki muʻa ni. Ngata pē ʻōlita ia, ni ʻoku ʻofa mai ʻo fai ha lotu, fakalaulauloto. Meʻa mai, ngata pē ʻōlita. ʻE tautolu toenga ʻo e siasi, maʻu pē ʻa e sino ʻo e ʻEiki mo hono taʻataʻa, pea ke foki atu ki ho nofoʻanga ʻo fai haʻo lotu. Ke tau toki lotu fakataha fakaʻosi kotoa pē, ʻi he hili ʻetau ʻinasi ʻi he ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Fai maʻa e hiva, ke mou ʻunuʻunu mai, ke tali ʻa e sākalamēniti ʻo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Mālō. Kātaki mai kau faifekau. Fakatauange ia. Pea mo e tataki ʻo e ouau ʻo e sākalamēniti ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Palesiteni ʻo e siasi, pea ʻoku fakaafeʻi ai ko e Palesiteni Ako, Palesiteni Mālōlō ʻo e siasi, Faifekau Toketā ʻAlifeleti Malakai Mone, kae pehē foki ki he kau faifekau talēkita ʻo e ako fakakalisitiane, kae pehē foki Kae ʻumaʻā kinautolu kuo nau aʻu ʻo taʻu 70, ʻamanaki ke nau mālōlō ʻi he taʻu ni mei he ngāue fakafaifekau, lava e fatongia pea mo e ngāueʻi ʻa e fungavaka ʻo e Siasi. Hangē pē ko e fakataukei kuo fai ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi, maʻu pē ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki, pea takitaha foki mai ki hono nofoʻanga ʻo toki fakahoko pē ai ʻa e lotu fakaʻosi ʻo ka ikuna ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Hoko atu pē ko e tāpuaki ʻa e ouau mamalu ko eni, neongo ʻoku angamaheni ki ai ʻa e Siasi he Sāpate ʻuluaki ʻo e māhina kotoa pē, ka ʻoku makehe ʻa e pō ni, koeʻuhi ko e fakakaukau Toʻo ʻenau kai mo hono taʻataʻa foki, naʻe lilingi koeʻuhi ko kitautolu. Mo toʻo ʻenau inu. Inu mo e fakafetaʻi, mālō. Hangē ko e kovinānite ʻoku tau fai, ko e kai kitautolu ʻoʻona. Mālō, mou lava mai ā ke fai e sākalamēniti. Kātaki e tokoni pule ʻo e Siaʻatoutai mo e kau Mou meʻa mai. Fafaitolo, tele. Mālō. Meʻa mai. Mālō, meʻa mai. Maʻu e sākalamēniti ko eni. pē ʻa e ʻōlita ʻi he houa ni. Kakai ʻo e Siasi, maʻu ʻinasi ai e toʻutupu ʻoku nau kau mai ki he konifelenisi hono 97 mei he fonua mei ʻEua. Mau fakatauange pē ʻoku kei ongo lelei atu ki ʻapi na, tau ʻinasi fakataha ai ʻi he ouau huufi ʻo e konifelenisi ʻo e taʻu ni. Pea ʻoku hoko kotoa pē ʻa e ngaahi fekau, pea hangē ko e ngaahi fakapapau pea mo e vete ʻo e angahala ʻo hangē ko ia naʻe tataki atu ʻe Palesiteni kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi. Hoko kotoa pē ia ko e pole ki he taha kotoa tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Ko e ongo fakafaletolo e falelotu, falelotu fakamanatu ʻo Kuini Lavinia, ʻoku fakahoko pē ai pea mo e fakaʻinasi ʻo kinautolu ʻoku ʻikai ke nau lava ki loto Saione. Fakahoko ai pē mei he ongo faletolo fakatouʻosi ʻa hono tufaki he kau faifekau ʻa e sino pea mo e taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tukupā pea mo e fakapapau ʻi he fakafoʻou e kovinānite ʻa e tangata pea mo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e fakakaukau ʻo e pō ni, ko e huufi ʻo e konifelenisi, pea tō ai e koloa pea mei he hau ʻo e fonua. Pea hangē ko ia naʻe tataki ʻaki kitautolu ʻe he Sekelitali Lahi foʻou ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ka ko e puleako mālōlō ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea ʻoku tau tui pē ko e talaloto moʻui ʻoku fai ʻe kinautolu ʻa e fānau ako kae ʻumaʻā ʻa e kau ngāue ʻo e kolisi, ʻa e fatongia mātuʻaki mafatukituki kuo hilifaki ki he puleako ʻo e Kolisi ko Tupou. Ka ʻoku tau ʻamanaki lelei ki he ʻEiki ʻo hangē ko ia ʻoku fakafatongiaʻi ʻaki kinaua ʻi he taʻu ni konifelenisi hono 97. Hokohoko pehē atu ki he kahaʻu ka ʻoku Fakafalala e meʻa kotoa pē ki he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻe he Siasi. Ko e kau hiva eni ʻa Pētani, ko nautolu naʻa nau tataki e ngaahi hiva pea mo e ouau huufi ʻo e efiafi ni, nautolu eni ʻoku nau fakaʻosi ʻa e ouau ʻo e sākalamēniti. Nautolu e kau faifekau ʻoku nau tokoni ki he fatongia mahuʻinga ko eni, ko Poha Haupalu, faifekau ia ʻo Pule ʻo Kolomotuʻa, kae ʻumaʻā Fonua ʻAhokava, faifekau tokoni ia ʻo e Potungāue ʻEvangeliō. Meleana Puloka, ko e faifekau Palesiteni Ako ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kae ʻumaʻā ʻEtuate Manuofetoa, pea mo kinautolu kotoa pē ʻa e kau faifekau, Koloti Maʻu, faifekau pule ia ʻo e Vahefonua Haʻapai. Mo kinautolu naʻa nau tokoni ʻi tuʻa, Felekoni Vaipulu, Taliai Niumeitolu, kae ʻumaʻā Paula Lātū, pea mo e kau faifekau tokolahi ʻoku tau kaungā ʻinasi fakataha ʻi he fatongia mahuʻinga ʻo e efiafi ni. Tōpita, Palesiteni Mālōlō, kae ʻumaʻā e kau faifekau, lava fakakakato. Ouau ʻe ʻoho mo e ʻEiki. Ke tau fai ʻa e lotu ko eni, ke tau lotu. ʻEiki ko homau Tamai fakahēvani, ko kimautolu ko hoʻo kau tamaioʻeiki, ʻoku mau kole ke ke ʻafeitaulalo mai ʻo tali ʻemau feilaulau fakafetaʻi ni. He ko e meʻa ʻi he ngangatu ʻo e pekia ʻo ho ʻAlo, ʻofa ke maʻu ʻe kimautolu ni mo e siasi kotoa pē ʻa e fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo e ngaahi fua kotoa pē ʻo ʻene mamahi, ʻi heʻemau tui ki hono taʻataʻa. Pea ko eni ʻEiki ʻoku mau tuku atu kimautolu ni kiate koe, ʻa homau laumālie mo homau sino, ke hoko ko e feilaulau tapu mo moʻui, ʻoku mau kole ʻilonga kimautolu kuo mau kau ʻi he sākalamēniti tapu ni, ke mau fonu ʻi hoʻo kelesi mo e tāpuaki fakahēvani. Pea neongo ʻoku mau taʻetaau ke ʻatu ki he ʻAfiona ha momoʻi feilaulau ʻe taha, he ko e fūfunga angahala, ka ʻoku mau kole atu pē ke ke maʻu ʻemau fatongia ni, ʻoua sivi haʻamau taau, ka ke fakamolemole ʻemau hia, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻA ia ʻoku fou atu ai ki he ʻAfiona, ki he Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e fakaʻapaʻapaʻia fua pē mo e tuku kolōlia. Pea pehē Tamai Māfimafi, ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Mou meʻa hake, ke tau lau fakataha e Kolōlia, ka hili ko ia pea toki fai ʻa e Haleluia. Ke tau lau. Kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, ko e melino ki māmani, ko e hōifua ki he kakai. ʻEiki ko e Tuʻi ʻo hēvani, ko e Tamai Māfimafi, ʻoku mau fakamālō, ʻoku mau hū atu, ʻoku mau fakaikiiki, ʻoku mau fai fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ola ʻi langi. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo tofu pē taʻe fakatupu, ʻa e ʻEiki ʻOtua, ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻAlo ʻo e Tamai, ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻave ʻa e angahala ʻa māmani, ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. ʻA koe ʻoku ʻave ʻa e angahala ʻa māmani, ʻaloʻofa mai. ʻA koe ʻoku ʻave ʻa e angahala ʻa māmani, tali ʻemau lotu. ʻA koe ʻoku nofo mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻaloʻofa mai. He ko koe pē ʻa e māʻoniʻoni, ko koe pē ʻa e ʻEiki, ko koe pē Kalaisi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ke ʻafio ʻo taukei atu ʻi he kolōlia ʻo e ʻOtua ko e Tamai. ʻĒmeni. Haleluia, Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku mamaʻo ʻi he taʻe ʻo e tamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo homou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mou meʻa pē ʻolunga, leo ke liuaki hāʻele. Ko e lava kakato ia ʻa e ouau huhufi ʻo e konifelenisi hono 97 ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, mei he funga fonua mei ʻEua. Liuaki ʻa e hāʻele, pea meʻa atu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Pilolevu Tuitakaumaʻa, Lord Tuita, pea pehē ki he kau taki ʻo e Siasi, pea mo e kakai kotoa pē naʻa nau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e pō ni, pea mau fakatauange ai pē naʻa tau maʻu kelesi kotoa ai ʻi he pō ni. Ongo atu ʻi he ʻata kae ʻumaʻā, ʻi he ngalu ʻea kae ʻumaʻā ʻa e ʻoatu hangatonu ʻi he peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting. Naʻa tau ʻinasi kotoa ai, tatau ʻi Tonga ni pea aʻu atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi tuʻapuleʻanga. Fie fakamālō ai pē kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tokoni pea poupou mai ke ʻoatu hangatonu ʻi he ngalu ʻea kae ʻumaʻā ʻa ʻetau peesi Facebook ʻa e ʻEiki Nōpele ʻo ʻEua ki Fale Alea, Nōpele Nuku, fakamālō atu ʻi he tokoni pea mo e poupou mai, pea pehē ki he fakafofonga ʻo Haʻapai 12 ʻoku ʻamanaki ke fili ki he Fale Alea ʻo Tonga, Sione Tapu, kae ʻumaʻā ʻa e Five Star Finance, pea pehē ki he pule ʻo e TCC, ʻi hoʻomou fakafaingamālie ʻi he laine telefoni ka tau kau fakataha ai ʻi he ngaahi ouau pea mo e polokalama kotoa pē ʻa e konifelenisi hono 97 ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Te mau tatau atu ʻi he houa ni mei ʻEua, mei he falelotu fakamanatu ʻo Kuini Lavinia mo e kau ngāue kotoa ʻa e Letiō 87.5 FM, Faitā pea mo Tupou Lea, kae ʻumaʻā ʻAlipate Kisina Letiō, Vunga Koto Lauaki, pehē kiate au Naomi Monia Takafua, mau tatau atu pea mo e ʻofa atu.